Devedeset jedan. Niti Zavisne rečenice sa da jedan. Bisetningir me ot em. Vrijeme će sutra možda biti bolje. Kanše de blir bedre var i Odakle to znate? Bodan, veš, tedaj se biti bolje. Jaj hoper, da bo bolje. On dolazi sasvim sigurno. On bo, tedaj se biti bolje. Znam da on dolazi. Jag vet att han kommer. On će sigurno nazvati. Han ringer säkert. Stvarno? Virkeli? Vjerujem da će on nazvati. Jag tror att han ringer. Vino je sigurno staro. Vinen er sikkert gammel. Znateli to sigurno? Vet du det med sikkerhet? da daje staro. Jeg antar at den er gammel. Náš sjef dobro izgleda. Sjefen vår ser flott ut. Synes du? da vrlo dobro Jeg synes at han ser veldig flott ut. Sjef sigurno ima djevojku. Sjefen har sikkert en kjæreste. to Tror du det? Je da on ima Det er godt mulig at han har en kjæreste.